Ito si Blanco natutulog. Sabog na sabog. Oy. Happy text. Napatmain ka pa na paingin. Lakas tama mo. Huwag na pa ganun ba? Bago ka. Mas-mas ka pa dyan. Asing ka na. Yun! Natulog ka na nga. Kasi lang, wala na sen. Ano, yari na kay tita yan. Mangingi. Bumili na ako. Uy, gabo, tanga na siya. Tangin mo, dengue. Babalik ako, gago. Lakas mo, mami. Iba ka. Lang. Ay, pwede mo. Nakakarinig. Braso. Kaya pa. Bangay, gwapo. Anak mayaman, Royal Blood. Meeting Royal Blood. Meeting the Royal Blood. Meeting Royal Blood, magagalit si daddy mo. Sige. Meeting Royal Blood. Para kay Daddy Yo. Yo. Pagod siya kay Daddy mo. Daddy Yo. Lasing na lasing anak mo. Blanco. Daddy Yo. Yo, Blanco. Are you alright, man? Yeah, gorgeous, my girl. And she pumps sexy lips in my room. Baby. That's what I said. Fuck you. Dari ka sa Daddy Yo. Yo. Yo, Blanco. What's up? Are you okay, man? Kapos natin yun.